Patal pason di Pamareta do dalan sian Kecamatan Parmonangan, Kabupaten Tapanuli Utara tu Kabupaten Tapanuli Tengah diari nanengro. Hatau di pasah Bupati Tapanuli Utara amang Nixon Nababan diari Senin tanggal sada bulan tolu nasalpu. Hubungan jalan dari Di baga-bagahon amang Nixon dolau patal pas dalat tu saluhut masyarakat tiki mangulahon parapoton musrenbang di Kecamatan Parmonangan. Di parapotoni rodo saluhut aka kepala desa na adong di kecamatan ni jala di pasahat aka kepala desa ma aka na pangurupion na porlu di hutanabe. Adong do na pangidohon inganan parubatan padenggan dalan, padenggan bodar, padenggan sikola dohot aka haporluan na asing. Manangihon pangiduan di masyarakati di baga-bagahon amang bupati do lau pasaut pangiduan ni alai di pajolo ma pangiduan na uporlu. Didok amang bupati asa marsyurupan Pamareta Kabupaten dohot Pamareta Desa, lau padomu gogoni dana desa dohot APBD, lau mabangus sude hutan ni Kecamatan Parmonangan ni. Bantu kita menuntaskan ini dalam 1-2-3 tahun ke depan. Nah kemudian skala prioritas tadi itu akan kita kerjakan secara multi years. Ya, tidak bisa 1 tahun karena keterbatasan anggaran, sudah pasti itu. Jala tersingok tu dalan sian Parmonangan tu Tapanuli Tengah di baga-bagahon Bupati do patal pas dalani. Alai ulaun patal pas dalani dangsai holas sataun manang di dok magwarnion multi years. Sia Tapanuli Utara, Tim Toba TV, Mabari Tahun.